Oke teman-teman, sudah kita buka ini, apinya ada 3 ini, 1 2 3. Oke, kita ukur dulu ya, satu persatu. Pertama di sini berapa tegangannya ya, 1184. Yang kedua 1184, sama persis. Dan yang ketiga 1183, ini sudah di bawah 11 semua. Kakinya tiga-tiganya lemah. Dan secara keseluruhan coba kita lihat ini berapa. Cuma 35,51 ya, 36 ya, 3 mungkin 12 harus 36. Oke, langkah pertama kita coba cas dulu apakah bisa naik menjadi 12. Kalau tidak bisa naik tegangannya, terpaksa kita ganti tiga-tiganya. Oke, nantikan video selanjutnya bro.